Sa headlines kan mga barata, magabat na bulos kan bihikulo sa syudad kang Naga na mamatean na pirang aldaw antes ang Pasko. Mga lugar sa syudad kang Naga na bawal ang e-bike, haloy nang naantisiparan kang First E-Bikers Association of Naga City. Nakatalbong na mga high-powered firearms ka mga rebelding New People's Army sa Labo, Camarines Norte na diskobre kang militar. Naga City Mayor Leonard Bredo, suportado ang Children's Book Initiative kang Naga College Foundation. Uya mga bareta, sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. 8 aldaw antes ang Pasko, namamatean na subot sa syudad ng Naga ang luway-luway na pagdakol kan naglalaog na bihikulo sa syudad. Huli kay ni, todo bantay na ang mga personahe kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Mientras na nagdadangadang na ang Kapaskuhan, mas nagdoble ang bilang kang mga bihikulo na nagpapasiring sa syudad ng Naga. Urog na kung aldaw ning Sabado asin Domingo na inasahan naman kang Naga City Police Office. Inihulit na may iba kayang nasa Christmas break na, asin may iba man na nag-uruli na sa kanya-kanyang pamilya para magselebrar kang Pasko. Ang rason kan halabang bulos kan trapiko sa syudad ng Naga. Sa Naga City, aramdaman na kadakol ng sasakyan permi, lalo na pag weekend, no? Pero mas nagdakol ang sasakyan yun yan, lalo na ng siguro ang iba mayo ng mga lao, ang iba nag-uruli na para sa bakasyon, para sa Christmas celebration. So grabe ang traffic talaga. So ina-expect na mas madakol pa iningon niya na maabot na Pasko. Huli kaini, todo bantay na sa mga tinampo, partikularmente sa mga intersection ang mga personahe kang Naga City Police Office, kaibahan ang Public Safety Office para magmanihar kan bulos kan trapiko sa syudad ng Naga. Actually, naglalag kita ng mga tao, mga personal diyan sa mga intersection para sinda mag-manage kang traffic. So, data man may iwasan, nakadakol talaga na mag-traffic talaga since dakol na ang bugsukan traffic niya, lalo ngunyan na December. Kaya ang satuyang ang kapulisan, ang PNP ng Naga ay nagsusupport talaga kaibanan ng PSO na mag-assist sa satuyang mga motorista. Mientras tanto, tubod si Police Captain Daisy Angeles na kundakol ang sasakyan sa syudad ng Naga, halangkaw masubot ang tsansa kan mga aksidente sa tinampo o road crash. Pakiulay kang Naga City Police Office sa publiko, urog na sa mga motorista na maging mapagpasensya asin magpahunod sa paggamit kang tinampo para malikayan ang mga aksidente. Pagkadakol ang sasakyan dahil mas dakol ang tsansa na magkaigwa ng mga aksidente dahil yun na yan is nag-iirinatan, nagsusurusuan, gusto mainot sa pagluog o pagluwas sa intersection. So yan minsan nagiging cause ng tanligwang mga insidente ng baranggaan. Ang bada ko sa mga hinahagat sa publiko, lalo sa mga motorista, na maging patient, give and take lang sa paggamit ng road. Kung saan, para sa inda naman to. Kasi kung daisin da mag-give and take, yun na nga na yan, nagkukos ng mga insidente sa tinampo. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, apwera sa bulos kan trapiko, mantinido man na pinagbabantayan kan Naga City Police Office ang mga mall sa sentro kan Naga na luway-luway nang nagdadakol ang mga parasaod. Sinasabayan naman inining pagirumdom sa mga parasaod na pirming pasiguruhon ang seda mga gamit para makalikay sa mga posibleng mandurukot o salisi sa sentro kan Naga na makikipagsabayan sa kasiributan ngunya na Pasko asin bagong taon. Sa iba pang bareta, Land Transportation Office asin Public Safety Office magtatabangan sa pagsitar sa mga e-bike na mabiyahe sa mga tinampong bawal para sa inda puon sa masunod na taon. Uyang sa kuyang report. Saro ang Public Safety Office sa makakatabang kan Land Transportation Office sa pagsitar asin pagdakop kan e-trucks asin e-bikes na mabiyahe o maagi sa mga national highway na nasa lokal syudad ni Naga puon sa masunod na taon. Kung kaya ngunyan pa sana
Nagpagrumdum na si Public Safety Office Executive Director Rene Gumba sa mga may e-bike as in e-trike sa Naga na magsunod sa kasuguan para mayo ng diskusyon. Para man subot sa sidang kaligtasan lalo na may mga darakulang trucks ang nagaagi sa mga national highway. Pati ang mga e-bike users na hali sa luwas kang syudad ang pinagrumduman naman kan PSO para maging magayon subot ang laog kan masunod na taon. Mapagirumdum po kita sa publiko, lalo na sa mga nagagaramit ng e-bikes, na nag-anunsyer na ang Land Transportation Office sa pamamayo ni Sir Glenn Mancera na ma-implementar na kanong pagbabawal sa mga national highway kang mga e-trikes, e-bikes starting January 2. So pagirumdumon ta po sa tuyang mga kaymanwa, tabaad na no New Year magkurulog ang payo o magkurulog ang buot pagsinda na dako. The Naga City Public Safety Office will be supporting the campaign because it is premised on ensuring road safety. Ano po? So kaligtasan man ka nagagaramit kang e-trikes and e-bikes. So sa liwat, sa tuyang pagpagirumdum sa mga taga-Naga, maging sa mga tagaluwas kang Naga na nagagamit kang e-trikes and e-bikes as announced by the Land Transportation Office, mapo na po sa January 2 sa pagbabawal kang mga lunadan na ini sa satuyang mga highway. Pinaglinaw man ni Gumba ng lead office iyong LTO kung kaya ang sa ilang opisina ang nakabantay sa na kasi nagpapagirumdum ning pautro-utro sa publiko. Kung may mga pasaway pa na e-bike users, ang LTO na ang mataw sa inda ning magkakanigong penalidad. LTO ang lead digdi, nakasuporta lang kami. So kung ano sa policy implications sa inda, ito ang enforcer ninda. Take note, ang lead group po digdi so Land Transportation Office. So aram taman so gabat baga pag sinda nag-i-issue ng TOP o kung anong violation. So nakaantabay lang po kami sa gigibunin ng operations sa tong area. Para sa Jalan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, First E-Bikers Association in Naga City, dain na ikinabigla ang listahan kan mga lugar sa Naga na bawal magbiyahe ang e-bike. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Dain ay kinabigla kang grupo ni Ma'am Trinity Mayor, presidente kang First E-Bikers Association of Naga City, ang idaluwas na listahan ka mga tinampong dai dapat magbiyahe ang mga e-bike digdi sa syudad kang Naga. Sa Enero sa masunod na taon, dadako po na sinda kang Land Transportation Office. Sa anunsyo kang Naga City Bicycle Board, bawal ang mga e-bike sa mga minasunod na tinampo: Maharlika Highway, Naga Pili Boundary, Pasiring Almeda Highway, Rojas Avenue, Robinson's Place, Naga, pasiring sa Land Bank Rotonda, Diverson Road, pasiring Almeda Highway, Robinson's Place to Jollibee, Almeda, Rojas Avenue, Robinson's Place, Naga, pasiring sa Naga Milaor Boundary, as in C5 Bridge, pasiring sa Milaor, Camarines Sur. Ang nasabi mga rota ang dati naman subot nindang pinag-uurulayan. Actually, di man kami na bigla kan ilinuwas na rota ngunyan kasi napag-urulayan naman yan kan pag-attend mi kan public hearing with Omar Buenape, LTO and PNP na ayo talaga yan ang mga pinagbabawalin na ito mga delikadong highway. Saka dahil pa man na nagpupun maghigpit ka ito ang LTO, aramina na ang highway talaga bawal kami dahil tubing makuha kami ning theoretical driving seminar, sinasabi na yan kan LTO. Kaya halimin na yan pinaghandaan. Hagad maninda sa Public Safety Office na dako po ng mga e-bike na nagbabiyahe sa bawal na rota, urog na si mga bakong rehistrado sa syudad kang Naga. Maging ang sa indaman subot ng mga miyembro ang pinagpapatanidan na dahil magbiyahe sa bawal na rota. Tungkol man duman sa mga nagpapasada ng mga e-bike, lalo na mga unregistered sila sa city, sana maghiro naman ang PSO tungkol dyan. Dahil permi naman na pigre-report yan sa inda na may nangyayari ang arog kayan, delikado. Delikado sa mga pasahero, delikado man sa mga may e-bike. Kaya sana, i-look out naman yung data kami, nagpapaabot man sa inda ang asosasyon, lalo na ako. Pag may mga nahihiling kaming arog kayan, pinapaabot man sa inda ang mga e-bike, lalo na kung may plate number, pinipicturan may pinapaabot mi sa inda ang plate number. Kaya sana maghiro naman po ang mga traffic enforcer. Dahil naman yan, dahil may pigtutulira sa mga member mi, talagang kami na mismo ang nagpupulis kayan, sir. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, matao maning citation ticket kung kinakaipuhan ang Public Safety Office sa mga mabalgar na e-bike as in e-track users kung ang violation ninda ay ang ordinansa ka syudad ni Naga. Alagad kung bako, mismo ang LTO ang matao sa indaring citation ticket. Hulit ang pagbawal sa National Highway kan mga e-bike ang nasa irarom kan LTO regulation. Kung kinakaipuhan po, kung may mga violation na laog sa mga ordinances pwede kami maglaog sa citation tickets. Pero primarily, kung LTO regulation po iyan, so LTO citations ang ma-prevail ka. Sa samuyang pagbabalik, badil na itinago kan mga rebeldeng New People's Army na diskubre kan militar sa Labo, Camarines Norte. Yan as in iba pang nangingelot na mga bareta. Digdi lang yan sa Janan TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Padagos sa mga bareta, 26 na haralangkaw na kalibre nin badil asin bala na diskubre kan Philippine Army asin PNP sa sarong barangay sa Labo, Camarines Norte. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa bukid na sakop kang Barangay Iksiban, Labo, Camarines Norte, na-discover kang pinagsarong pwersa kan 16th Infantry Battalion Philippine Army, 2nd Infantry Jungle Fighter Division, 42nd Infantry Battalion kang 9th Infantry Division Philippine Army, katuwang ang Camarines Norte, 2nd Provincial Mobile Force Company, asin 9th Special Action Company kan PNP, ang 26 na M14 rifle, 2,245 na bala para sa 7.62mm, 15 magazine in M14 asin 41 magazine para sa M16.
Susog kay Major Frank Roldan, Chief kang Division of Public Affairs kang 9th Infantry Division Philippine Army, resulta subot ini kang sa ilang intel-driven operation kan pinagsarong parsa kang 42nd as in 16th Infantry Battalion kaibahan ng PNP. Pagpapahiling man subot ini na kulang na ang miyembro kan mga rebelding grupo sa reyon. Is a result of our intel-driven operations and joint operations among 42nd Infantry Battalion, 16th Infantry Battalion, the PNP and the other law enforcement agencies. Patunay po ang mga nakuhang armas na nagkukulang na sila ng miyembro dahil sa sunod-sunod na pagkakaengkwentro po natin sa kanila. Yung iba ay naglalaylo na rin, yung iba po, marami sa kanila ang sumuko na rin at yung iba ay naaresto na. Nahihirapan na rin po sila mag-recruit ng mga bagong members dahil na paliwanagan na natin yung ating mga kababayan na nasa komunidad sa piligrong dulot ng pagsuporta sa New People's Army. Kasabay kani liwat na nga pudan ang 9th Infantry Division Philippine Army sa natatada pang mga rebelde sa reyon na ini nasubot ang pinakatamang panahon para magbalik loob sa gobyerno para makaibahan ninda ang mahal sa buhay ngunya na Pasko asin bagong taon. Hinihikayat po namin ang natitira pang miyembro ng New People's Army dito sa aming nasasakupan sa Bicol Region na magbalik loob na sa pamahalaan sapagkat ito po ang tamang pagkakataon at napakagandang pagkakataon na mag-surrender sila upang makasama sila ng kanilang mga pamilya ngayong araw po ng Kapaskuhan. Nananatili pong naka-alerto ang inyong mga kasundaluhan dito sa Bicol Region nang sa gayon kayo po ay maprotektahan at makapag-celebrate ng maligayang Kapaskuhan at manigong bagong taon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nadagdagan pa ang armas na nadiskubre kan 42nd Infantry Battalion, 16th Infantry Battalion as in PNP sa Barangay Esquiban, Labo, Camarines Norte. Kadagdagan na 15 M16 rifles, sarong M14 rifle, duwang M653 as in sarong shotgun. Ang nadiskubre may 5 kilometro ang distansya sa enot na lugar kung saan nakalot ang 26 na haralangkaw na klase din badil. Arestado sa anti-illegal drug buy-bust operation sa Zone 4, Barangay San Ramon, Lagunoy, Camarines Sur, ang 42 years old na si Aya Sony, residente ka na sabing barangay, matapos mabakalan nin sarong plastic sachet ng pinagtutubo ng illegal na droga, asin makarecover pa nin sarong plastic sachet nin subot shabu, durante kan gibuhon ang body search. Sa kabilugan, nagtitimbang nin 0.24 grams ang nasabing illegal na droga na may street value na 1,632 pesos. Nasa Lagunoy Municipal Police Station ngunyan ang sospek. Sa iba pang police report, sarong kahonin 30 grams nin oyster sauce na nagkakantidad 864 pesos, asin duwang kahonin 2 grams din premium classic na kape na nagkakantidad 4,210 pesos, nasubot nakabugtak sa garbage bag, asin pinagpalusot kan 22 anyos na si Ayas John, hali sa sarong warehouse sa Barangay San Jose, Milaor, Camarines Sur. Sa pagresponde kan mga otoridad, naaprehinder na kan gwardya kan warehouse ang nasabing sospek. Asin kan i-review ang CCTV footage. Nahiling digdi nakaput na kan sospek ang garbage bag na sa iyang iaapon na may laog din kahonin oyster sauce asin kape. Nahampang sa kasong qualified theft ang nasabing persona na dinara na sa Milaor Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, mayo munang bakasyon sa sendang trabaho ang mga personahe kan Public Safety Office. Hulikan kasirubutan ngunya na Pasko asin bagong taon. Ngunyan pasana na mamati na ang magabat na bulos kan trapiko sa sentro kan Naga. Hulikan mga amay nagsasaod para sa idang ihahanda sa Pasko asin bagong taon. Magabat ang volume kang mga bihikulo, dakol ang mga tao digdi sa satuyang syudad. Nag-issue kita ning memorandum sa mga personnel ka Public Safety Office na cancel muna ang gabos na leave. Importante so deployment tangon yan in the exigency of service. Pinagibo na din sa coordination ta sa mga barangay sa Naga City Police Office para po so pagtarabangan maging malinaw asin mas effective. Siring man po naka-onboard kami duman sa Operation Center itong sa tuyang CDRRMO. Padagos sa mga bareta,
Formalmenteng pinag-turnover kan lokal na gobyerno kan Iriga sa pamamayon ni Iriga City Mayor Rex Oliva ang bagong Sagrada Covered Court para sa mga residentes kan Barangay Sagrada sa nasabing syudad. Susog kay Mayor Oliva, ang Sagrada Covered Court ang pantulon na sa mga naipatugdok kan lokal na gobyerno na mas magayon kumpara sa mga naenot ng disenyo nin covered court. Ang proyektong ini ang paagi subuot para ipahiling ang suporta sa mga barangay sa pagtulod sa mga programa sa sports as in cultural activities. Sa iba pang bareta, Children's Book Initiative kan Naga College Foundation, suportado ni Naga City Mayor Leni Robredo. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Kan December 10, 2025, sa formal na pagkikipag-ulay ni Mr. Mario Villanueva, presidente kan Naga College Foundation, kinaga City Mayor Leni Robredo, sa iyang sinabi ang manungod sa sarong initiative na Children's Book na naglalaman ng mga istoryang manungod sa lokal na kultura, mga nakagawian, asin ang highlights sa mga tradisyonal na kawat para sa mga kaakian. Ang Children's Book may titulong Aramunta ang mga kawat kaidto, na may English translation na Let's Learn the Games of the Past. Sa front page, mahiling ang logo kan NCF. Cartoon images kan sarong aki kaiban sa iyang best friend na tiger, asin sa ibabang parte ang pangaran ni Christopher Cintura Asa, ang orihinal na nagsurat kan libro. Libro is about Aramunta ang mga kawat kaito, no? And the main purpose is for us to reintroduce the games that were being played by children before, especially during our time. Kasi ngayon, nailing me na ang mga kawat ng manyan, ng mga aki, puro cellphone, di ba? Mga arog na kaya. Nalilingawan na yung mga actual games that are being played before. No? So we have created this book together with this author na si Christopher Cintura Asa. Ang partnership kan NCF sa Tofi Book Publishing House ang naging dalan para ang libro dagos na maimprenta asin maipabisto sa institusyon. Ang intensyon sa likod kan pagsurat kan libro iyo tanganing i-encourage ang mga kaakian orog na sa mga kahuwenan sa importansya kan mga kawat kaidto asin mga nakasanayan. Tangan liwat ining gamiton urog na sa panahon ngunyan na ang mga kaakian tutok ng maray sa internet. Sisimulan ito ng Naga College ngunyan January sa Tuyang Elementary. Sakod sa mga faculty and teacher, makarawat man sinda kahit sa mga gurang para yung mga kawat kaito will be relived and will keep on being remembered by our children, the history. No? So from there, nakaulay mi si Mayor Leni, no? I-cascade natin ito sa mga barangay, sa mga public school. Para urog na mas mapatibay ang expansion asin collaboration sa iba pang institusyon, mga barangay asin manlain-lain na organisasyon, sinabi ni Mayor Leni Robredo na ipapahiling niya ang libro sa Naga City School Board asin anom ng mga tradisyonal na kawat na highlights sa libro. Arog kan Chinese garter, sipa base, insurrectos, luksong tsinelas, piko asin shato, ang ipapakawat sa mga kaakian sa mga tinampo sa Carlos Weekends na ginigibo sa sentro kan Naga. Ang NCF kaya igwa siyang project na garo mga laro ng lahi. Garo binabalik si mga kawat kang panahon mi. Tamang-tama nag-jive siya sa kagustuhan ta din na manudan ulit kan mga aki si mga kinakarawat ka ito. Ang napapansin nga ni ngunyan ang mga aki permi nasa gadgets na. Naghahanap kita ni mga paagi kung paano sinda mawiwin hali sa mga gadgets. So si partnership gigibuhon ta in partnership with the other schools. Pinakiulayan ta si Dr. Mario na kung pwedeng lead school na ang NCF. Pero gigibuhon ta inyo sa gabos na school, sa gabos na barangays. Sana sampa sila duman sa programa. Tadakulang bagay na mga aki nagkakarawat. So nahiling tayan sa mga carless events ta. Kadako ng mga aki nagkakawat sa tinampo. So siguro dahil lang sila nagkakawat sa tinampo dahil mayong opportunity ngunyan. Pero baka pag tinautayan opportunity na yan, magkarawat ulit ang mga aki sa luwas na dahil nagkakarapot ng gadgets. Ang children's book gagamiton man bilang supplementary teaching learning materials para sa grade school pupils kan NCF. Bako lang para pukawon ang interes kan mga estudyante sa mga tradisyonal na kawat asin kultura kundi para tabangan na mas ma-improve ang reading literacy kan lambang estudyante. Igwaman part 2 ang nasabing children's book na nakatalaan i-publish sa sunod na taon. Para sa GNN TV 48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak.
Mga tugang, 8 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod kan Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project ng Janan TV 48 Naga para sa mga sabit na komunidad. Nagpapadagos ngunyan na taon para sa ido mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan. Mag-apod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa janantv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Janan TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingaw na i-followan sa mga official Facebook page, Janan TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mga official YouTube channel, Janan TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidang Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang Janan TV 48 Naga News Break. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. As the joyous season of Christmas blankets our community, let me extend my warmest greetings of peace and good cheer to every student, parent, faculty, staff, and to all Bicolanos. This year has been marked by a significant growth and dedication within Naga College Foundation. We have witnessed how our students strive for excellence and how our faculty work tirelessly to provide an environment where learning truly flourishes. Here at NCF, our commitment has always been twofold: accessible education and unwavering quality. Naniniwala tayo na ang dekalidad na edukasyon ay dapat abot kaya ng lahat. Isang karapatan, hindi pribilehiyo. We are deeply committed to maintaining a learning pathway that is open to every determined heart. May the spirit of Christmas fill your homes with hope, love, and generosity. Ako po si Atty. Carlo Villanueva, nagpapaabot ng isang mapagpalang Pasko at isang masaganang 2026 mula sa Naga College Foundation. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. This season reminds us of the greatest gift given to humanity, promise of light and new beginnings here at NCF. We feel that same spirit of innovation. We are proud to say the technology of the future is now at NCF. Our commitment is simple but profound to bring you cutting-edge facilities, modern tools, and advanced educational technology that prepares you for the global stage in the next coming years. NCF will continue to equip our students with the skills needed to build a better tomorrow, ensuring that quality education remains affordable. But more than the latest technology and the smartest systems, ang pinakamahalaga nating Christmas commitment ay ang paghubog ng pusong tigre. Sabi nga nila, the future is driven by data, but it is ultimately shaped by humanity. That is why our core promise is to produce graduates not just with high-tech intelligence, but with deep empathy. Our NCF graduates will be the professionals who lead with compassion. They will be the bright stars of the future, guided by the true Christmas spirit of giving and genuine service. This holiday season, as we share meals and exchange gifts with our loved ones, let us carry this vision in our hearts, a commitment to quality, affordable education, anchored in genuine human empathy. May the peace and light of the Nativity fill your homes with prosperity and endless blessings. May you all have a truly joyful Christmas and a new year full of opportunity, guided by love. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa Naga College Foundation. Tanga diri ko nababay na Janan TV 48 Naga. Kalma.
Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?